Estoy segura de que has oído las noticias. Rotary International es más que un club. Es una familia global que mueve montañas unida. Y tú puedes ser parte de ella. Desde 1905 millones de personas en más de 200 países se han unido a través de Rotary para marcar una diferencia real. Hemos luchado para acabar con enfermedades como la polio, hemos llevado agua limpia a los necesitados y hemos apoyado la educación y el crecimiento económico. Creemos en la promoción de la paz, un proyecto, una persona, una conexión a la vez. Rotary es más que una organización, es un movimiento impulsado por personas como tú. ¿Listo para generar un impacto, construir amistades para toda la vida y ayudar a dar forma a un mundo mejor? Rotary te necesita. El mundo te necesita. Es tu momento de unirte.